Valentina Rizzo, Mercanti d'Alba Mercanti d'Alba Sono quegli occhi innamorati Virgole di grano e di vino Aquiloni nell'azzurro del mattino Mi guardi stupito Ed io sono ora un campo Rifiorito Fragile bacio d'autunno svenito Ma abbracci come arcobaleno Fra le nevi Ed io sono ora poesia E desiderio Mercanti d'Alba E luce di ieri